Shiga hpe hkam madan nga Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya ten kaw na, 2023 ning February shata 22 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, KIA masat 3 dap dung hte masat 27 dap dung, shara lahkawng kaw Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi matut byin ai lam nga ai shiga. Kamai kaw Myen hpyen gumshem dap kawn, lai wa lai sa aten hpe masat jahkrat kau ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 3 dap ba masat 27 dap dung ginra, Ulangpa ginwang Munghkawng lahta laika zup ja mare makau kaw, February 22 ya jahpawt hkying 9 manit 15 aten daram kaw nna, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat gala majan bai matut byin ai lam na chye lu ai. KIA hpyen hpung ni shara jahkrat nga ai ginra de Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 223, Hkalaya 236, Pawng Hpawm hpyen hpung ni htu shatu shamu shamawt shang wa ai kaw nna, KIA Pawng Hpawm hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai kawn gasat gala majan byin wa ai rai nna, lahkawng maga na laknak kaba ni hte mung gap gasat hkat ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Dai ginra hta lai wa sai bat laman kaw nhpang nhtawm, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun jat jahpring let, hpyen man lalaw hpaw nna shamu shamawt chyinglau wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hte shani shagu ngu na daram, gasat gala byin nga nna, gasat gala zim mat ai hpang rai tim, gasat gala byin ai dai ginra mayan hkan Myen hpyen gumshem dap ni naw shamu shamawt nga ai majaw, gasat gala naw matut byin wa mai ai lam, shawng lam rit nga salang ni tsun maram da ma ai. February shata 22 ya jahpawt hkying 9 aten hta sha, KIA masat 5 dap ba masat 3 dap dung ginra, Sadung ginwang, Sani Hku mare makau kaw mung, shangaw kawn lagaw lam hku yu wa ai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 521 n-gun 30 jan lawm ai hpyen hpung ni hpe, KIA Pawng Hpawm hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat nna gasat poi byin ai lam nga ai hte, shiga lawng lang hkum tsup hpe matut sagawn nga ai dingyang re. Kamai myu ma Htui Uk Rung gaw February shata 21 ya shana de, hkying 3 aten mare up hkang salang kanu kawa ni hpe shaga mahkawng nna mare lawk kata, shana aten hkawm sa hkawm wa hpe aten masat kau ai lam zuphpawng woi galaw ai re hpe na chye lu ai. Zuphpawng hpe Kamai Htui Uk salang ni hte Sayapha salang ni woi awn galaw ai rai nna, Kamai hte makau grup yin hkan na mare up hkang salang kanu kawa ni, laksan saw shaga da ai salang ni sa du shang lawm sai re hpe chye lu ai. Dai zuphpawng hta Kamai myu mare lawk kata, shana aten hkying 8 PM aten kaw nna jahpawt daw hkying 4 AM aten laman, hkawm sa hkawm wa tsep kawp n galaw na matu amying htuk shale da ai lam, shana aten hkan hkawm sa hkawm wa galaw ai masha hpe san jep ai lam hte jahkring yang n hkring ai masha kadai hpe rai tim, byuha mu a matsun hte maren, Myen hpyen gumshem dap ni hku na jaja ahkyak la wa na re lam mung, tsun shana ai re hpe sagawn chye lu ai. Dai hta sha n-ga, shana aten lawk kata hkan manam nga yang, seng ang ai lawk salang ni hpe shiga jaw etsyin tai ra na hku mung, amying htuk shale da ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn ya na zawn pru hkawm aten hpe hpa majaw bai masat kau ai ngu hpe tup hkrak n chye lu ai rai tim, February shata 20 ya shana de Myen hpyen gumshem dap Pawng Hpawm hpung ni Kamai mare kata shamu shamawt nga yang, bawm kapaw gasat hkrum ai kawn ya na zawn amying ni htuk shale wa ai re hpe mung chye lu ai.